na imbag Arabi umanan kakabsat at to'y kabsat yun ni Pastor Joey kadwayo iti daytoy Arabi iti panagdebosyon kan panagkararag nangin ang to'y biag Savior more than life to me. Nangininangam to'y biyag, manubot ko ti pangyarigak, daramang ugas kanyak, yasidagnak ladita arpad, inaldaw kanoras, day tapig sa mariknak, day takad apu ayat tiadag nanayon kanyak dito'y lubong ti lulwa kibinanak kaditi danak nuwag talakakan ka ti pagnak jak mai wawa inaldaw ken oras day tapig sa mariknak day takad apu ayat tiadag nanayon kanyak inaldaw ken oras day tapig sa mariknak day takad apu ayat tiadag nanayon kanyak dumakdakal to'y ayat ingganat di agibus to'y biyag inapan nakaragpat biyag agnad nayon ka rarwak inaldaw ken oras day tapig sa mariknak day takad apu ayat tiadag nanayon kanyak. Tileksyon tayo ti daytoy Arabi ket manipod iti libro ni Propeta Ezekiel Kapitulo 3, versikulo 16, aging ga iti 21. Kasto iti mabasa tayo. Kalpasan ti pitong aldaw, nagsao ti apo kanyak. Kinunana, anak ti tao, isaad kang agmantay ti pagilyan nga Israel. Ipakamom ka di iti Israelita, di iti amin nga ibalag ko kan ka. No ipakamok amatay ti maysa managdagdakas sa tao, ngam di mo balaagan wano pag sardangan nga agaramid iti dakes tapno agbiag. Matay to managbasol ket singrekto ken katidara na. Ngam no balaagam ti managdakdakas ket di nay sardeng ti aramid na wenno paglikudan ti kanadakes na matay to managbasol ngam maispalto ti biag mo. No agaramid iti dakes tinalin taga tao ket ikabil ko iti napaggada kasaad matay no di mo balaagan. Matay ga po kay ti basol na kadjakton lagi po yung dagiti na imbag nga aramid na. Sung batam to kanyak ti papatay na. No balaagam ti na imbag tao tapno san ngagbasol kat ipangag na ka agbiag to kat may spalto met ti biag mo. Kakabsat, iti daytoy maudi nga aldaw iti bulan ti Setyembre. Kaya't kung aglepas tayo, iti tema tayo, a torchbearer. Baban iti daytoy nga awis ti Dios ken ni Ezekiel. Saan lang nga awis? Balaag met ti Dios ken kuana. Ken kitaan tayo. Aday to'y nga awis ti Diyos kan Ezekiel kan balaag ti Diyos kan kuana. Ket awis mo ti Diyos kata tayo, kan balaag namat kada tayo.
Anya ti awis ti Diyos kan Ezekiel. Ti awis ti Diyos kan kwa na ket agbalin isuna nga agbantay iti nasyon nga Israel. Anyamet ti awis ti Diyos kada tayo. Ti awis ti Diyos kada tayo ket ti panagbalin tayo nga agbantay kadagiti kakabsat tayo, kadagiti karuba tayo, iti familia tayo, ken iti komunidad agraman ti lubong tayo. Ti Dios insaan na ni Ezekiel nga agbantay iti Israel. Ket kinunana, isaad ka nga agbantay iti pagilian ti Israel. Ipakaamum kay iti Israelita dagiti amin nga ibalaag ko ka. Dinutukan ti Dios ni Ezekiel nga agbantay iti Israel. Kastamot kayong bagana nga idanon na kay iti tattao ti Israel dagiti amin asa una ken mensahe na kadakwada. Kinunana, bagbagaam dagiti managdakdakes, bagbagaam dagiti taga-Israelita, wenno dagiti Israelita, nga agbabawi da kay iti basbasol da. Tano saan matay da. Kastamot ti awis si Diyos kada tayo itakakabsat. Ti Diyos aw awisan na tayo, ay ayaban na tayo. Tapno ipakaamu tayo. Tinaimbag adamag ti panakasalakan. Kay iti amin na tattao. Nang runa kay iti managbasol, kay iti managdakdakas. Ti Diyos aw awagan na ka. Sana ka lang awagan, dinutukan na ka. Dinutukan na tayo. Tapno, bagbagaan tayo, kaskasabaan tayo, pakaamuan tayo. No ti may sa tao, ama nagdagdakas kat saan ngagbabawi kay ti basbasol na. Saan anaimbag ti pagbanagan na. Dumteng tukan kwa na, ti panakaukom, ken panaglakam na, iti patay. Just like Ezekiel, kasan Ezekiel, ti Diyos, awawagan, awawisen, ken dinutukan na tayo. Dinutukan na tayo. Siputan tayo ti daddo mga ibaga ti Diyos kan Ezekiel. No ipakamum amatay ti may sa tao man nagdakdakes, ngem di mo balaagan wano pagsardengen nga agaramid ti dakes tapno agbiag, matay to ti managbasol, ket singirekto ken ka ti darana. Kas nadutukan nga agbantay kay ti Israelita, kas nadutukan nga agbantay kay iti managdakdakes, tapno bagbaga na ida nga agbabawi da kay pasbasol da. Dakkel ti responsibilidad na. Dakkel ti responsibilidad na. Ketnusan na nga ramiden, daytoy a responsibilidad, ti Diyos kinunana, matay to ti managdakdakes ngem, singirekto ti daranaken ka. Kas namati, kas Kristiyano, daytoy ti balaag ti Dios kada tayo. We have the burden of bringing the good news of salvation, God's good news of life to other people. However, if we don't bring God's good news of salvation, if we don't bring God's light to those who are living in darkness, they will surely die. However, the Lord will search
their blood. Hahanapin ng Diyos ang kanilang dugo sa atin. No san tayo balaaga dagiti managbasbasol, no san tayo bagbagan ida, ti Diyos sa pulan nanto, dagiti biyag na, dagiti biyag da kada tayo. Datayon to ti singeren na. Datayon to ti singeren na. Nadagsen kakabsat, ti responsibilidad na ented ti Diyos kada tayo. Nadagsen, ti inpaakam ti Diyos kada tayo. We are to remember that we are our brother's keepers. Laglagi pen tayo kadi akan kanayon. Ada tayo, pagrebengan tayo, dagiti kakabsat tayo. Pagrebengan tayo, dagiti kapada tayo. Saan kuma makaanay nga adaan tayo ti pamati, agdaydayaw tayo iti Dios. Sanday kadi mapnek nga nasayaat ti biag tayo. Naragsak tayo kadwa ti Dios. No dikit di. Agbalin ko ma, anak kel a responsibilidad tayo, ken parikot tayo, no kasano, adagiti tao, ket isubli tayo ida iti Dios. Agbalin ko ma, adakkel, aparikot tayo, no kasano, adagiti managbasbasol ket agbabawi, tapno maadanda ti biyag, ngagnanayon. Ti Diyos, inikan nakakabsat, ti responsibilidad, nga aglawag, iti daytoy lubong, anap no, iti sipnget. Ti Diyos, dinutukan na ka, nga agbantay, kay iti pamilyam, kay iti gagayam mo, kay iti aday iti opisina, eskwelaan, kay iti ada, iti karuba. Ibingay mo, ti sao ti Apo. Ibingay mo, ti Ebanghelyo. Ibingay mo, ti mensahe, ti panakaisalakan. Santay kadi nga orayon, asing rin natay ti Diyos. Gapu, iti santayo, apan ng ibingay, ti sao, ti panakaisalakan, sao ti biyag, kadakwada. Agkararag tayo. Madayaw ka o Diyos, ang mga anak ng Espiritu Santo, agsipod ta, sikat ti Diyos, anak kasagana, nga umawat kay ti amin, nga agsubli, kay tagbabawi ti basbasol da. Wapo, kas kan Ezekiel, amumi, apagrebangan mi, nga ibingay ti sao ti panakaisalakan, mensahe ti panakaisalakan, ti sao iti biyag kay iti sabsabali, nang runa kay iti tattao ngagnanaed, iti kasipngatan. Tulungan na kami kadi, tapno mabalin mi nga ramidan daytoy pagrebangan mi. Tulungan na kami tapno mabalin mga ramidan daytoy a responsibilidad mi. Tulungan na kami, tagbalin kami, anapudnukan ka, ken iti misyon, nga inted mo kada kami. Iti daytoy arabi wapu, ikararagan mi, dagiti amin, apasat ti familia mi, dagiti gagayam mi, katrabahuan mi, ken iso amin, asaan pa anamatikan ka. Aramatan na kami, aglawag kami kadi, aramatan na kami,
si tuturod kam kadi, amang ibingay ti kadakwada. Kasta mo tuwa po nga ti dayto rabii, ikararagak dagiti so amin ang kadwak ti dayto panagdebosyon ita. Parabor kan pamedisyon so ti payim kanakwada. Panakaagas, panakaliliwa, ipaay mo kanakwada. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Maminsan pa'y kakabsat na imbag arabi tayo. Kastamot, awisan kayo, nga itultuloy yung suportaran ti ministries iti Knox United Methodist Church, babayan iti panangkadwayo ka na kami. Kay iti aming online ministries ti Iglesia. Lunes aginggat Biyernes iti agsapa, alas 7 agsapa iti si Jesus ay kasama, ti morning devotion. Rabi ti Sabado oras alas 6, iti padagdebosyon kan panagkararag. Kan dagiti Sunday ministries, Sunday worship services. Alas 5 tagsapa iti dawn prayer, 7:30 tagsapa iti Ilocano worship, 9:30 tagsapa iti traditional worship. Alas 3 iti malam iti contemporary service, kan alas 5:30 iti vesper service. Kastamot nga adtoy dagiti bank accounts kan GCash account ti Iglesia. Mabalin nyo mat ngay paay, dagiti sagot yo, love gift. Kala kami kan ti Iglesia, kada yung accounts. Kastamot, mabalin nyo mat patulod, iti stars. When, share your blessing and share this message to everybody. God bless po sa inyo.